Les graines jaunes que vous voyez au-dessus, c'est le fertilizer dont je parlais à la vidéo précédente. Après avoir versé dans ce fertilizer, vous faites ce que j'appelle le massage de la terre. Masser la terre, c'est de remuer la terre tout en superficie pour tourner et cacher ou renverser tous ces graines jaunes afin que ça s'éparpille partout. Et vous pouvez donc planter où vous voulez. Alors, dans ma prochaine vidéo, je vais vous parler de la dernière phase de la préparation qui est l'arrosage.